La pluie et le beau temps, c'est ce recueil de poèmes de Jacques Prévert qui vous amène chez Jacques Prévert ce matin. Mais avant d'ouvrir ce livre, je voudrais qu'on regarde un petit peu tout ça, tout ce qu'il y a normalement sur votre bureau. Parce que des images. Comme ça, des images. Des images, toujours des images. C'est ça. C'est à Carnac. Ah oui. C'est ce qui se passe à Carnac. Parce que Carnac, c'est dans le Morbihan. Oui. Bon. Une dame? Je ne sais pas, c'est des personnages qui existent. Oui, oui. Il s'agit de les voir. Une scène de la vie quotidienne à Ah, Carnac. de tous les jours, ça aussi. Oui. C'est des gens, quand on sait voir les gens à Carnac, sans couleur locale approximative, on voit ça et des choses comme ça qui se passent à Carnac. Toute la Bretagne, ça? Toute la Bretagne. Toute la Bretagne de Botrel. Oui, Botrel, oui. Botrel. Tout à fait Botrel. Mais ils ne les voyaient pas tous, ces gens. Oui. Parce que moi, je les vois en passant. Ça aussi, c'est un rodéo à Carnac. C'est le pays des rodéos. Oui. C'est bien. Voilà. Ça, c'est autre chose. C'est en Amérique, ça. Une plante. Ça pousse bien? Oui. Ça c'est une galerie d'ancêtres. C'est pour ma fille plus tard. Ah oui? Oui, c'est une galerie d'ancêtres. Soit pas sans arbre généalogique. Ça aussi. C'est plus ancien, même, ça. Ancien. C'est ma fille. Qu'est-ce qu'elle fait? Elle joue avec l'eau. Et ça, c'est ma fille, ma femme, mon frère, les gens que j'aime, les peintres, les Picasso. Pourquoi il a ajouté une J'ai cigarette? connu. Parce qu'il fume, non? Il avait oublié. Il était très content. Il m'a dit, tout le monde fume en rouge, je lui ai dit. Il avait raison. C'est Miro. Ça, c'est un autre voyage, ça, c'est ça. En Amérique du Sud. C'est des portraits de voyage. Ça, c'est Aussi. ça. Ça, c'est la pêche. Pêche sous-marine. Mieux. Intéressant, ça. Oh. Passionnant. C'est moi. Je suis du poisson. Oui. Une photo de Douaneau qui est bonne, là. C'est devant le magasin Mérode. Mérode, oui. Magasin Mérode. Avenue d'Orléans. Oui, Un ouais. bien beau quartier. Parce que... Encore une photo de Douaneau, là, qui est assez jolie. Qui ne tombe plus. Ah, c'est après votre histoire. Quand vous C'est êtes Maurice tombé- Larry qui a fait ça pour me... Vous êtes tombé C'était un de... portrait édifiant parce que je suis tombé à la radio. Oui, sur la premier tête. étage, là, oui. Oui, sur la tête, au Champs-Élysées. C'est un quartier qui s'est vengé. Oui. Je serais tombé à Belleville, je me serais fait moins de mal. Oui. Oui. Ou rue Férou, dans le 6e. Ça, C'est c'est cette histoire-là. C'est un ouvrage édifiant, ça. C'est le livre d'or des familles Taguet-Bourza, Tessier-Bourza et autres familles, parentes et alliées. C'est l'auteur. On ne peut pas tout citer. Oui. Non. Faire les morceaux choisis, peut-être. Oui. Vous mettez les lunettes parce que c'est des ouvrages très importants. C'est lui qui parle, il raconte toute sa vie. Ma famille a gardé pendant plusieurs siècles un jeu de quilles en or, avec boules et plateaux en or estimés à environ 100 000 francs. Ce riche héritage ne pouvait provenir qu'une ancienne et riche famille. Ce jeu de quilles nous fut volé. Un jour, ma grand-mère mourut au presbytère d'Ambrouja à 6 heures du matin. Son fils prêtre, curé de cette paroisse, après avoir rendu pieusement les derniers devoirs à sa mère, se rendit à l'église pour célébrer la Sainte Messe. Pendant le saint sacrifice, un homme, dont on ne saurait trop flétrir l'hypocrisie et la malhonnêteté, vola le jeu de quilles et une somme de 25 000 francs. Plus tard, on découvrit que ce jeu de quilles avait été vendu à Clermont-Ferrand, la somme de 40 000 francs. Mon grand-père épousa en seconde noces mademoiselle Audin de Davignac, dont le père fut guillotiné en 1793 sur la place de Mémac, avec Pradeloup de Barzange, à cause de leur parfaite honorabilité. Enfin, Dieu avait réservé à son serviteur une troisième épouse. Cette compagne choisie du ciel pour de longues années devait être mademoiselle Négrerie, la fille unique et accomplie d'un riche seigneur de Barzange. Mademoiselle Négrerie, connaissant les solides qualités de mon aïeul et probablement l'existence du jeu de quilles en or, préféra le veuve Taguet à une foule de jeunes prétendants. C'est beau. On pourrait peut-être dire que la musique édifiante qu'on vient d'entendre était improvisée. Et de Crolla, par improvisé par Crolla. Vous avez fait un disque suivant le même principe, d'ailleurs. Vous avez lu des poèmes, mais Crolla a improvisé. Oui. Vous préférez improviser? Bah, je trouve que pour Jacques, c'est ce qu'il y a de mieux, puis il aime ça, Jacques.
Il improvise d'ailleurs lui-même, quoi. Et vous improvisez après lui, en fait. Après lui, oui. Improvisation différée. Puis j'ai connu tout petit. Oui. Oui, bien sûr. Ça continue. Oui. Pouvez nous lire un, deux, trois textes même? Vous voulez un court, et puis... Après, je voudrais que vous lisiez l'histoire du ramoneur, pas en entier, Mais parce que c'est pas long, commode, hein. le Oui. ramoneur. Ben, Je ne veux pas tout lire. pas tout lire, non. Parce que c'est long. Oui. Parce que J'aurai bonnes excuses. Oui. C'est la musique peut-être pas. Le temps. Voilà. Le temps a le temps. Émerveillé de tout, ne s'étonnant jamais de rien, une fillette chantait, suivant les saisons, suivant son chemin. Quand les oignons me feront rire, les carottes me feront pleurer, l'âne de l'alphabet a su m'apprendre à lire pour de vrai. Mais une manivelle a défait le printemps. Des morceaux de glace lui ont sauté à la figure. J'ai trop de larmes pour pleurer. Ils font la guerre à la nature. Moi qui tutoyais le soleil, je n'ose plus le regarder en face. Quoi rêves-tu? À quoi rêvais-tu? Vêtu, puis revêtu. À quoi rêvais-tu? Dévêtu. Je laissais mon vison au vestiaire et nous partions dans le désert. Nous vivions d'amour et d'eau fraîche. Nous nous aimions dans la misère. Nous mangions notre linge sale en famine. Et sur la nappe de sable noir teintait la vaisselle du soleil. Nous nous aimions dans la misère. Nous vivions d'amour et d'eau fraîche. J'étais ta nue propriété. Qu'est-ce que c'est le ramoneur? C'est l'histoire d'un ramoneur qui a perdu sa marmotte. Alors il est tombé dans l'eau de vaisselle du baquet d'un couvent. Voilà, la chose qui se passe. Et ça commence, ça finit, mais c'est long. Ramoneur au début. Intempérie. Le ramoneur bafouille, parle de sa marmotte, dit que c'est rien de dire comme elle était jolie. Et pas plus tard qu'hier, elle était dans mes bras. Va voir à la fourrière, lui dit l'homme des lois. Le ramoneur y va. Il se retrouve au pied d'un mur de poils dressés, de sang séché, au pied d'une muraille de chiens et chats perdus, abandonnés, raflés et entassés, asphyxiés, au pied d'un catafalque de fourrure disparate, où les navrantes petites pattes d'un caniche tendu en mouton ont l'air de tenir au ventre d'un grand chien loup couleur de feu, à tendre tête d'angora bleu. Et le gardien du bestiaire de la mort, d'un sourire las et débonnaire, et conduit le visiteur. Pas de bête de ce genre par ici, et ça depuis des années que j'y suis. Laissez tout de même votre adresse. Si la chose se trouve, on vous écrira. Mais sachez bien que tout comme celle des autres bêtes, la divagation des marmottes est absolument interdite sur la voie publique. Divagation des bêtes, divagation des hommes, des saisons et des femmes, de la lune et du temps, des fous et des savants, des marées et du vent. Murmure le ramoneur, divagant lui aussi, noir, petit globule rouge, les artères de Paris. Divagant de l'Institut médico-légal à l'hôpital marmottant, divagant du jardin des plantes devant les cages de la pauvrerie, au donjon du zoo de Vincennes, où de pauvres petits chiens obscènes donnent au public du dimanche des leçons d'histoire naturelle. Divagant vers la Villette, attiré par la triste voix des moutons. Il rejoint le canal de l'Ourcq, où les roues noires du pont de Crimée tournent au-dessus des eaux figées, la loterie de la destinée, et leurs plaintes anciennes et carriées, et trop souvent grincer les dents aux heureux gagnants du quartier, divagant, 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 la faim, la soif, la fatigue, lui coupe bras et jambes, et le reste. Il s'arrête au château tremblant, et le grand seigneur du canal, poudré de ciment frais, coiffé de rouge ardent et de véronèse charmant, lui offre, en argot d'Italie, le pauvre vin de la périphérie. Il accepte. Et les trains qui passent sur leur tête, jetant leurs cris de charbon blanc, font valser sur le vieux comptoir la bouteille des mille et une nuits. Comme la houle et le roulis ont valqué sur les grands transats, le champagne et le whisky. Le tire-bouchon frétille par terre, tordu comme la queue d'un cochon. Et le génie de la misère de la bouteille des débardeurs saute dans le verre du ramoneur, laissant au fond du flacon les vieilles hardes de la douleur. Petite trompette de suie, petit corps de balai du sommeil de minuit, petit lampion des îles dans la baie du souci, bistouri du plaisir sur la plaie du désir, petit chromo glacé de la côte d'Azur.
Le mal du pays en gondole fait le beau sur le canal. La lune, sur le mazout, secoue son cornet à dés. Un mousquetaire entre au château, les uns voltent comme le chaboté, et vers les amis, en signe d'amitié, lève sa baladeuse. Sa lampe d'Aladin, la lampe des gouttiers. Et debout devant le comptoir, il écoute le ramoneur, perdant le fil de sa propre histoire, qui cherche l'aiguille du souvenir dans le blé noir de sa mémoire. Allez, des dégoutiers, sur la vitre des pleurs, le rideau est tiré. Demande le temps au baromètre, ne frappe pas chez l'horloger. Autant demander au mouchard l'heure du plaisir pour le routier. Sur notre pauvre cadran salaire, l'ombre du profit s'est vautrée, mais elle n'a pas les moyens de rêver. Le vrai bien-être n'a rien à voir avec le somptueux mal à voir. Le tout Paris, chaque soir, tire la chaîne sur le tout à l'égout. Chaque nuit, la chanson de chacun est jetée aux ordures de la chanson de tous. La baguette du chiffonnier dirige l'opéra du matin. Les gens du monde font encadrer les bas-reliefs de leur festin. Nous autres, économiquement faibles, notre joie c'est de dépenser. Notre force, c'est de partager. N'ajoute pas d'heures supplémentaires au mauvais turbin du chagrin. Mets-lui au cou tes derniers sous et noie-le dans le vin. Si tu n'as plus tes derniers sous, prends les miens. Le travail comme le vin a besoin de se reposer. Et quand le vin est reposé, il recommence à travailler. Et le vin du château tremblant monte à la tête du rêveur, lui ramène les idées. Fastueux comme un touriste qui découvre la capitale, il fait le tour de la salle et poursuit son rêve comme on suit une femme, levant de temps en temps son verre à la santé de celle qu'il aime et des amis de l'instant même. Et je vous invite à la noce, vous serez mes garçons d'honneur, nous aurons un petit marmot et vous boirez à son bonheur. Laissons-le poursuivre sa complainte, dit les goutiers aux débardeurs. Laissons-le dévider son cocon sur la petite échelle de soie qu'il déroule dans sa chanson. Il s'évade de sa prison. La marotte du fou, c'est le sceptre du roi. Et sa marotte à lui, c'est celle de l'amour, le seul roi de la vie. Ma petite reine de cœur, ma petite sœur de lit. Le ramoneur parle de sa belle, chacun l'écoute, tous sourient, aucun ne rit de lui. Je suis son œillet, allez ma boutonnière. Je suis son saisonnier, allez ma saisonnière. Allez ma cloche folle, et je suis son battant. Allez mon piège roux, je suis son oiseau fou. Allez mon cœur, je suis son sang mêlé. Je suis son arbre, allez mon cœur gravé. Je suis son tenon, allez ma mortaise. Je suis son âne, allez mon chardon ardent. Allez ma salamandre, je suis son feu de cheminée. Allez ma chaleur d'hiver, je suis son glaçon dans son verre l'été. Je suis son ours, elle, son anneau, dans mon nez. Je suis le cheveu que les couturières cachaient autrefois dans l'ourlet de la robe de la mariée. Dans l'ourlet de la robe de la mariée, pour se marier, elle aussi, dans l'année. Petit tambour de grêle, petit violon du sang, petit cri de détresse, petit sanglot du vent, petite pluie de caresse, petit rire du printemps. Bientôt les bougies de la lune sont soufflées par le vent du matin. C'est l'anniversaire du jour. Le vaisselle s'en va vers la mer. Le ramoneur poursuit son rêve. L'amoureux poursuit son amour. Le ramoneur son chemin. Je rappelle le titre, La pluie et le beau temps, poème de Jacques Prévert, édité par Gallimard dans la collection Le Point du Jour.